Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pakati pa ifeyo ndi Mulungu pasakhale china chilichonse chotilepheretsa ubale wathu. Don't bring anything between you and your God. Lero lolemba pa 15 July chaka cha 2024 lomwe ndi lolemba la Mulungu wa 15 pa chaka, pamenenso tikukondwerera Bonaventure Woyera. Mawu athu afuna atsindike zimenezo. Nthawi zina timadzikira malinga amene amalepheretsa ubale wathu ndi Mulungu. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 1 ndi 11 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elton Kagwa, a Catholic Men Association, kuchokera ku Maria Mthandizi Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 50, akuti oyenda njira zolungama ndidzamuonetsa chipulumutso changa. Pamene tiyesetsa kuchita chifuniro cha Mulungu, ndithudi timakhala mbali ya Ambuye ndipo timalandira mtendere ndi zina zotero. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 10 ndi 34 kukamaliza mpaka kukafika mutu wa 11 ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyenitu abale ndi alongo, tsiku la lero tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yesaya. Tsono imvani zimene Chauta akukuwuzani, inu akulu aku Sodomu. Mvetsetsani zimene Mulungu wathu akukuphunzitsani, inu anthu aku Gomora. Chauta akuti, kodi ndili nazo chiyani nsembe zanu zochuluka? Zandikola nsembe zopsereza za nkhosa zamphongo ndi za mafuta anyama zonenepa. Sindikuwafunanso magazi a ng'ombe zamphongo ndi ana ankhosa ndi atonde. Ndani amakulamulani kuti mubwere nazo zimenezi pamaso panga? Ndani amakuwuzani kuti muzipondaponda m'mabwalo a nyumba yanga? Musabwere nazonso nsembe zanu zachabechabe. Utsi wake umandinyansa. Sindingapirire misonkhano yanu ya mapemphero, kapinanso zikondwerero za pokhala mwezi ndi za Sabata. Sindingapirire mapemphero oyipitsidwa ndi machimo. Zikondwerero zanu za pokhala mwezi ndi masiku anu oyera ndimadana nazo. Zasanduka katundu wondilemera, ndatopa nazo kuwapirira. Mukamatambasula manja anu popemphera, sindiyang'anakonso. Ngakhale muchulukitse mapemphero anu chotani, sindidzasamalako. Chifukwa manja anu ndi odzaza ndi magazi. Sambani dziyeretseni, chotsani pamaso panga ntchito zanu zoyipa. Inde lekani kuchita zoyipa. Phunzirani kuchita zabwino. Funafunani chilungamo. Opsinjidwa muwathandize. Tetezani ana amasiye, muwayimirire pa milandu yawo akazi amasiye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndime ya 34 kukamaliza mpaka kukafika mutu wa 11 ndime ya 1. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kodi mukuyesa kuti ndidadzapereka mtendere pasi pano? Sindidadzapereke mtendere ayi, koma nkhondo. Inetu paja ndidadzalekanitsa mwana wamwamuna ndi bambo wake, mwana wamkazi ndi mayi wake, mkazi ndi apongozi ake akazi. Mwakuti adani a munthu adzakhala ambanja mwake omwe. Munthu okonda bambo wake kapena mayi wake koposa ine
ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Ndipo okonda mwana wake wamwamuna kapena wamkazi koposa ine, ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Amene sasenza mtanda wake ndi kumanditsata, ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Munthu oyesa kusunga moyo wake adzawutaya, ndipo otaya moyo wake chifukwa cha ine adzawusunga. Munthu olandira inu amalandira ine ndemwe, ndipo olandira ine amalandiranso iye amene adandituma. Munthu olandira nthumwi ya Mulungu chifukwa choti ndi nthumwi ya Mulungu adzalandira mphotho ya nthumwi ya Mulungu. Olandira munthu olungama chifukwa choti ngolungama adzalandira mphotho ya munthu olungama. Ndipo aliyense opatsa ngakhale chikho cha madzi ozizira kwa mmodzi mwa ophunzira angawa chifukwa chakuti ndi ophunzira wanga, ndithu ndikunenetsa kuti ameneyo sadzalephera kulandira mphotho yake. Yesu atatsiriza kulangiza ophunzira ake 12 aja, adachoka kumeneko nkukaphunzitsa ndi kulalika m'mizinda yawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Don't bring anything between yourself and your God. Lero pamene tikukondwerera chaka cha Bonaventure oyera, ndizibwereza mawu amenewa. Tisadzikire linga lina lililonse losokoneza ubale wathu ndi Mulungu. Bonaventure, dotolo wa mpingo, amaphunzitsa kuti nthawi zonse pamene tikuchita maphunziro a za umulungu, pamene tikukambirana mwa za umulungu, tionetsetse kuti tikhale ndi khumbo lofuna kuyanjana ndi Mulunguyo. Pa Chingerezi pake Bonaventure amanena kuti theology must be done with a sense of strong love for God and desire to be united with him. It must be practical science. Mawu amphamvu kwambiri. Kunena kuti pamene tikupanga za Mulungu, kaya ife amene timaphunzira za Mulungu, kaya ife amene timaphunzitsa za Mulungu, kaya ife amene tilipo akatswiri anthu, tidafika poti ngakhale mawu kungotitchulira kuti mawu akuti timadziwa kuti akuchokera pakuti, akuchokera pakuti, akuchokera pakuti, akuchokera pakuti. Alipo anthu akayamba kulakatula mavesi, wekha umadzadzimvera chisoni kuti ifeyo ndeti linazo kutali za Mulunguzi. Izo akuti nzabwino, koma Bonaventure akunena kuti pamene tipanga za Mulunguzo, tizipanga ndi cholinga chonena kuti tiyanjane naye Mulungu. Ine tupena ndi madabwa kuti pakati pathu mukaona anthu mmene akulakatirira za Mulungu, anthu mmene akukangalikira pa za Mulungu, koma tikakang'ana moyo wawo, mukayang'ana moyo wathu, mwina uli kutali ndi zimene mawu a Mulungu amafuna. Kumwa mavesi, kuloweza mavesi ndi kwabwino, koma mukaona kuti munthu otero pa khomo sasamala banja lake, munthu otero kumpingo sakuchita chitukuko, munthu otero ku dziko sakutenga nawo gawo potukula dziko ndi mpingo, munthu otero mukaona kuti sakhululuka. Bonaventure akuti theology must be practical science. It must be against what he called an off-war theology. Off-war theology. Kunena kuti chisangokhala ngati chiphunzitso chimene choti chaumba chipupa nkubwerera zopanda ntchito yayi. Kuti tikaphunzira mawu a Mulungu aja akamenya khoma azili bola khomalo. Khomalo amatanthauza chani Bonaventure? Akutanthauza moyo wathu omwe. In a nutshell, pamene tikupanga za Mulungu zizooneka pamene moyo wathu ukusintha. Ambuye Yesu muthenga wabwino akuti sindinabwere kudzapereka mtendere, ayi koma nkhondo. Titha kudabwa kuti Ambuye Yesu mukuyankhula bwanji? Ife timakhulupirira, ife timalalika, ife timadziwa kuti inu ndinu mfumu ya mtendere. You are the Prince of Peace. Why are you saying kuti simunabwere kudzapereka mtendere? Koma ndinabwera kudzayatsa moto, ndipo akuti ndikadakonda motoyo utayaka kale dziko lapansi. Sindikudziwa kuti inu anzanga mukaganiza za moto mumaganiza chani. Fire is a great friend of ours. Tikautenga moto titha kutero mwachidule kuti moto ndi mtumiki wabwino. Koma pamene tulola moto ukhale mbuye, umakhala mbuye ozuza. So fire is a great servant, but is a very bad master. Pamene moto tulola kuti utitumikire, ndiye kuti mwaubwino umatumikira mwabwino. Dzira lomwero umatha kulisungunula, dzira lomwero umatha kulitenthetsa. Ndi moto omwewo timatha ndithu kukonza zinthu zimene tikufuna. Koma tikalola kuti moto uyambe kulamula, umononga zinthu. Ambuye Yesu akuti ndinabwera osati kudzapereka mtendere, koma kuti kudzadzetsa moto. Moto mene akunena ndi chani? Tikayang'ana ma characters ena, ntchito zina za moto, ndiye kupanga purify.
golide kuti afikepo golide kuti ndosiririka amamulowetsa ng'anjo ya moto uja waje umene umapanga refine umachotsa zina ndi zina zoyipa nkumusiya golide ofunikira weniweniyo. Chimodzimodzi Ambuye Yesu pamene akunena kuti ndinabwera ngati moto akutanthauza kuti anabwera kudzatipanga purify, anabwera kudzatikometsa, anabwera kudzatidziwitsa choona. Munthu amene wadziwa choona ndiye kuti pamakhala separation from any other things. Mwachitsanzo anthu amene ali pachibwenzi nkudzazindikira kuti mnyamata mmodzi aliso pa ubale ndi anzako ena anayi. Your boyfriend is in relationship with your best 2 or 3 more friends. Komatu akamafotokoza mnyamata uja wakhala kukuna mizani systematically, mathematically, tita kunena china chilichonse inu nkumakhulupirira akamati ndiwe weka, I love you, you are my world, you are my everything, you are my joy, iwe nkumakhulupirira. Koma the day umene udzakuti amandinamiza amakamba izi mumaona kuti chifukwa choti mwazindikira choona, you separate from him, you separate from them. Anthu amene nthawi yayitali akhala akukuza kuti ndimakukonda ndipo ndimakuthandiza ndipo ndizikuchitira chakuti tsiku lina iwe nkudzadzigwirira wekha umboni kuti ndi amene akhala akukuzunza, ndi amene akhala akukuonongera mbiri, ndi amene akhala akukunenera mabodza ku ntchito, ndi amene akhala akukuonongera ka unsembe wako, ka banja lako, kaya ndi china chilichonse business yako. Iwe nkudzazindikira umboni nkuupeza, pamakhala separation. Ambuye sakunena kuti iwo anabwera ngati choona, kuti munthu ukazindikira choona umasiya zina zonse, you separate yourself from the rest of the things, nkumusunga Yesu Kristo yekha. Nchifukwa chake popitiriza mawu Ambuye sakunena kuti ndipo ofuna kusunga moyo wake adzautaya, koma otaya moyo wake chifukwa cha ine adzausunga. Koma koposaposa akunena kuti amene amakonda bambo wake koposa ine, amene amakonda amayi ake koposa ine, amene amakonda chuma chake koposa ine, amene amakonda banja lake koposa ine, siwoyenera kukhala ophunzira wanga. He who is following me, she who is following me must love me beyond everything. Ambiri tu mwina timanena kuti timankonda Ambuye, koma zilipo zimene zimapambana palada yomukonda Ambuye. Ena timapemphera, ena timayesetsa kuchita zauzimu, koma mukaona kuti ntchito imakhala pa number 1, Ambuye amakhala pa number 2. Banja limakhala pa number 1, Ambuye amakhala pa number 2. Mwinanso ena number 7, mukaona kuti zochita za dziko lapansi pano zimakhala pa number 1, koma zikakhala zochita za Ambuye zimakhala pa number 2. Ambuye Yesu akunena kuti pasakhale china chilichonse cholepheretsa ubale wathu ndi iye mwini. Inetu ndakhala ndikufunsa nthawi yayitali, anthu ife amene timakonda mpira, you find people, they find it very easy to buy replica jerseys for their beloved teams. Anthu atu ali ndi majezi Arsenal 7, majezi ama New 8, majezi onse, iya Vodafone, iya Sharp, iya majezi onse ali nawo. Koma kwafunsa kuti ndi chitenje chimodzi chomwe chakumpingo alibe, ndi nsalu imodzi yomwe yakumpingo alibe. Kukaona kuti magalimoto mawo anayika ma stickers, we are the Gunners, ena kumanyadira ife timu yathu ija yochititsa manyazi mdzina lomwe, we are the Devils, ena we are the Blues, kutchula mayina pamene paja. Komatu kuti atenge ndika sticker komo kamodzi komwe nkumata pa galimoto pawo kuti I'm proudly Catholic kulephera. Nyumba mwawo kuti angoyika mtanda chabe, kapena kungoyika mawu nyumba mwawo kunena kuti Jesus you are the head of the house kulephera. Ndiye kuti tikatero manifestation yathu tikunena kuti Ambuye muli pa number 2, Ambuye simuli patsogolo pa zochitika zathu mmoyo mwathu. Takhala tikuona oyera osiyanasiyana. Mwachitsanzo St. Francis of Assisi, bambo ake anafuna kuti asiye kudzikhuthula kumene amapanga potsatira Ambuye, to the extent kuti bambo ake anamuza Francis wa ku Assisi kuti ngati upitirize zimene ukupangazo, zomatenga chuma nkumagawa, zomatenga nthawi yako nkumayipereka kwa anthu osauka ndovutika, sukhalanso mwana wanga. Francis atangova mawawa anawuza bambo ake kuti ine ndine wokonzeka ndipo kuti mutsimikize kuti ine ndili pambuyo pa Yesu Kristo, akuti anayamba kuvula zovala zake. Anavula zovala zake ndi chovala chija cha ulemu chomwe chija adangokhala mmene alili, ndipo adanena kuti ine Ambuye andisamala. Then bambo ake adadziwa kuti Francis mmoyo mwake waika Yesu Kristu kuti akhale china chilichonse chomutsatira. Ambiri mwa ife timangonama ndidalandira Yesu Kristu kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga timatero, koma kukaona nzochitika zathu sitimulola kuti Ambuye azilamula, sitimulola kuti Ambuye ndi amene aziyendetsa business yathu, sitimulola kuti Ambuye ndi amene aziyendetsa ntchito yathu, sitimulola kuti Ambuye ndi amene aziyendetsa banja lathu, sitimulola kuti Ambuye ndi amene aziyendetsa zochitika zathu za tsiku ndi tsiku.
musalole china chilichonse to stand in between you and your God. Is it your job? Is it your business? Is it your friendships that you make? Is it whatever you have? Ngati pali china chake pakati pa inu ndi mulungu wanu, mudzifunse lero. Ngati pali china chake pakati pa ine ndi mulungu wanga, ndidzifunse lero kuti kodi zimenezi zikathera potani. Sindinabwere kudzapereka mtendere ayi, koma kuti kudzayatsa moto. Ndipo ndikanakonda kuti moto utayatsidwa kale. Munthu amene wamva kuti Yesu Khristu akulamula moyo wake amayatsa moto ololera kudana ndi wina aliyense. Just imagine a young girl, very beautiful girl, a young man, handsome for that matter, amene wamva kuti akufuna kupita ku nsembe, wanzeru zake oneka bwino, amayamba kudana ndi anthu. Iwe nyamata wabwinobwino ngati umene ukupitiranji ku nsembe? Ngati akadamva kuti ku nsembe ndiye kopita anthu ofoira. Ayi, Yesu Khristu amafuna very handsome priest. Yesu Khristu amafuna very energetic priest. Yesu Khristu amafuna makwinzi kuti azipita ku sistere. Ena timaona ngati ku nsembe ku sistere ndiye kotayira. Ayi, Yesu Khristu amafuna zinthu zabwino kwambiri. The point is, mwana amene wamva mu mtima mwake kuti afuna atumikire Mulungu, amatha kuthetsa maubale yake apansi pano, amatha kudana ndi makolo ake, amatha kusiya maloto ake ena onse monga adachitira amayi Mariya, kuti kufuna kwanu kokha Ambuye kuchitike m'moyo mwanga. Zinali zosadabwitsa tsono kuti tikatenga zitsanzo za m'malemba oyera, timamva za amaritiri a ku Uganda aja, achina Javira ndi anzawo amene adasiya ufiti ndi zina zotero, achina Kizito amene mfumu itaopseza akuti amachita kukweza mkono nkunena kuti pa ndandanda pa list yokaphedwa next is me, amva kukoma kokhala ndi Yesu Khristu, samaopa china chilichonse. Kodi suja Shadrach, Meshach ndi Abednego, kapena tatchule mayina aja timanyadira nawo mchikatolika chathu kuti Azariah, Mishael ndi Ananiya, adalolera kuyikidwa ng'anjo ya moto ndi kumayuza fumu kuti ife sitingaope ayi. Kodi suja Daniel adachita kuyuza fumu kunena kuti inu tu mfumu, ife kumutatiopseza chotani? Ifeyo ngakhale Mulungu wathu atathe kutipulumutsa, koma ife sitingakupembedzeni inu mfumu. Buku la Daniel mutu wa 3 ndime ya 18. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti poyamba atithandize kuzindikira mmoyo mwathu kuti kodi chimene ndimatsogoza tsiku ndi tsiku mutumiki wanga ndi chani, pa ntchito yanga ndi chani, kodi ndidamulola Ambuye Yesu kuti azilamulira mu zonse. Chachiwiri, mwa uneneri wa Bonaventure oyera tapempha Ambuye kuti maphunziro a za umulungu, malaliko a za umulungu, ntchito ya za umulungu, mavesi amene tidaloweza, zili zonse zimene timakati mayimuimbira Ambuye zizisintha moyo wathu. Otherwise, if Jesus is not penetrating our lives, tidzifunse kuti mwina Mbuye amene timamtumikira si Mbuye wa Jakobo, si Mbuye wa Israeli, si Mbuye osintha nyengo. Mwinatu mawu athu amene atsogolere tsiku lathu la lero, tiyimbe naye muimbitsi wa salimo yathu, salimo namba 50, kuti to the blameless of heart I'll show my salvation. Kwa iye oyenda njira zolungama ine ndidzamuonetsa chipulumutso changa. Ndani safuna chipulumutso? Ambuye tithandizeni kuti moyo wathu mwa uneneri wa Bonaventure oyera ukhale kuchita kwanu kokha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.